Kunjamasipktasa, wali askiki. Kusisitätanwa, jumanakam jikthapt'asinxa. Iyawsañ tuqita parlt'apxañän jichhüruxa. Arunakaxa jumanakar yanapt'apxsama. Tatituta parlt'apxañäni, arunak liyt'apxañäni. Romanos capítulo 3, capítulo 3:19, ukhat liyt'asipkañäni. 19 qallt'apxañäni. Romanos 3:19. Yatiraktanwa, leyixa khitinakatixa aka leyinkapki ukanakawa parli, taqpachani amuyasipxañapataki. Ukhamata taqi jaqir jaqinakaxa Diosan maldicionanakaparu puriñapataki. Chiqpachansa, janiw khitisa uka leyinjam sarnaqatap laykuxa Diosana nayraqatapanxa katuqatäpkaniti. Uka leyisti jiwasanakan juchanïtas uñstayañatakikiwa. Ukampisa, jichhaxa leyix maysar apanukusaxa yattanwa kunjamatixa Diosax jiwasanakarux aski jaqita katuqkistu uka, ukatsti yatisiwa leyina yatichäwip tuqi ukhamaraki profetanaka tuqi. Diosan kunjamatixa jiwasanakarux aski jaqita katuqkistu ukaxa. Jesucristona maysar layku, iyawsatas laykuwa, janirakiwa yaqhañasa utjkiti. Ukatsti taqini jucha luratap laykusti, Diosampix janiw katuqatäpkiti. Ukampis Diosaxa jupa jach'a munasiñapanxa ina ch'usatakwa katuqistu. Jesucristo tuq jiwasanakarux qhispiyarakistu. Diosasti Jesucristoruwa juchan pagupxa uchi, jupana jiwäwip layku qhispiyasiñax utjatñapataki, iyawsäwi tuqi, taqi akanakasti lurasiwa jupana llamp'u chuymapaxa uñstañapataki, nayra juchanakas perdonatapatxa. Khititixa jucha luri, ukhamarakiwa, mayniti juch lurixa p'iq alt'iwa, yatiw jupaxa juchanïtapa, ukatxa perdón mayañ qallti. Ukatxa jani jupaxa ukhama p'iq alt'ani, ukatxa perdón mayin, ukatxa uka juchaxa apsuskaspat jupa taypitxa. Qawqhanipachas jan juch luririxa. Ukat taqini juch luratap laykuxa, janiw Diosampix katuqatäpkiti siwa. Tatitun arupawa. Jaqinakaxa juch lurapxatayna. Taqini juch luratap laykuxa, Diosampix janiw katuqatäpkiti siwa. Ukampis Diosaxa jupa jach'a munasiñapana ina ch'usatakwa katuqistu Jesucristo tuq jiwasanakar qhispiyarakistu, sarakiw arunakapanxa. Taqin juch luratapax laykux apanukutäpxiw sixaya. Ukaxa, uka jaqixa t'unjatäspawa, siw qillqatanxa. Taqiniw juch lurapxi. Ukat jutki ukharux kunjamas sitixa, juch lurki ukaxa maldición katuqani siwa. Ukat kun sisa. Taqin juch luratapatxa, Diosatxa apanukutawa siwa. Jupanakaxa, ukampis Diosaxa, jupan jach'a munasiñapanxa, ina ch'usatak katuqistu, Jesucristo tuq jiwasanakaru qhispiyarakistu. Jupaw Tatitu qhispiyawayistuxa. Walja jaqinakaw iglesiar sarasipki. Yatipxarakiwa Tatit Jesucristoxa, ch'akkatataw jiwatayna uksa. Ukat janiw juchatxa mistañ puedipkiti, wal jupanaka t'aqhisipxi jucha apanukuñatakixa. Nayaxa jucharararakiyätwa, nayax jaqina uraqipat apsusir yapupatxa, kaki, manzana, ukanaka, wal juchanak lurayät nayaxa. Ukham jiltkas jiltkasaxa, nax juchanïtwa sayätwa. Nax juchanïtwa, juchanïtwa sasaw sayätxa. Kunapachatixa jaqina achunakap manq'kayät ukaxa. Ukatxa wal asxarañaw naru mantitänxa. Ukataw Biblia liyta mayampi, mayampi liyikiptxa. Vueltat qalltarakiktu aka Biblia liyitaxaxa. Mä semilla de sésamo ukhamäkaspas ukhamawa, jathapkaspas ukhamawa. Ukham wali suma muspkañarakiw arunakapaxa. Kunas ukatxa yaqhaxa amuyt'ayistuxa. Arunakanxa kamsisa. Taqini juch luratap laykus Diosampix janiw katuqatäkiti sixaya. Ukampis Diosaxa jupan jach'a munasiñapanxa ina ch'usatakwa katuqistu. Jesucristo tuqi jiwasanakar qhispiyarakistu, siwa arunakapanxa. Kunsat Diosax luri, mä sapa yuqapa khithanitän aka uraqiru. Kunas juk'amp utjixa, kuns jupaxa apayanitaynaxa. Taqi juchawa, taqi jucha lurktan ukaxa, Tatit Jesusxaruwa juchanakas luratanakax pasjawayatayna. Kunatsa cordero sixa. Antiguo Testamentonxa cabra, cordero khiwayasawa, wilaxa apanukuritayna, ukatawa juchatxa p'amp'achatätaynaxa. Ukax Tatitun Corderopaw. Ina ch'usatakwa qhispiyistuxa, Jesucristo tuqi jiwasaru qhispiyarakistuxa. Kunats jiwasanakaxa, kunats Tatituruxa iyawstanxa. Jiwasax juch lurtana, ukat jiwaña, juch lurañaxa jiwañawa. Cuando alaxpacharu sarañ munkañänixa, juchatsa p'amp'achit saskañänisa, ukax orañän jiwasaxa, kunapachati liytan ukaxa, uñstiwa. Jisk'atpach jani puedkayätnax liyt'añxa. Ukatxa juk'at juk'at liyt'awayxtxa. Ukataw nax yatiqawayta. Nax kawkhantixa nax tantachsiyät ukhanxa. Ukat sän jupanakaxa, juchararätan jiwas taqini sänwa. Pastoraxa oränwa, nayax juchararätwa, q'añütwa sasaw oräna. Jesucriston sutiparu ortanxa, sasaw sänxa. Tatit Jesusana sutiparu. Juchat p'amp'achayasiñ oraciona luränxa. Nayaxa Tatit nayraqatan walt'at juchanak lurawaytxa. Ukat na asxarayätwa. Arunak uñjasaxa. Kunapachatix liytan mandamientonakxa, ukat uñjasiwa juchas luratäki ukanakaxa. Juch lurtanwa. Ukatxa amthapistanwa. Ukat iglesiar jutirinakaxa, Tatitur iyawsaw jutapxi. Ukhama jutasinxa, jupanakax bendición katuqt'añataki jutapxixa. Yatiqapxarak arunaksa. Ukatxa tantachasiwir utar purt'asi jaqinakaxa. Janiw ukat juchxa apanukupkiti, lurasipkakiwa. Jutpas janis jutpat lurasipkakiwa. Janiw utjkiti maynisa jan juch luririxa. Taqin juch luratap laykuxa, taqin juch luratap laykusti Diosampix janiw katuqatäpkiti siwa. Jiwasaxa mä maldición katuqañasänwa, t'unjatäñasän jiwasaxa. Sitix jan Tatitur uñt'ksnän ukaxa, t'unjatakipunisnänwa. Mayni juch lurxiwa, kuns chiqs lurt'äxa siwa. Nayaxa engañtwa, lunthatastwa, jan walpaltak chiqs kuns luräxa siwa mä jaqixa. Ukat jupanakax jaqixa mayjt'asiwa. Jupaxa jani amuyatat walïkiti. Ukataw qillqataxa Tatit Jesusat Romano qillqatawa. Taqini juch luratap laykuxa, janiwa katuqatäpkit Diosampixa, siwa. Utjpachat maynis jan juch luririxa, taqiniw juch luri. Jichhaxa juch luri, kuns luraspa jichhaxa. Maldición katuqañasawa, t'unjatäñasawa, ukhama jaksnati janixaya, Tatit Jesusaxa. Diosaw khithanitän aka uraqiru. Jupaxa, aka uraqin jaqinakaru qhispiyiriwa mä sapa yuqap khithanitayna. Taqin juch luratap laykuxa, janiw katuqatäpkiti Diosampixa siwa. Ukampis Diosaxa, jupan jach'a munasiñapanxa ina ch'usatakwa katuqistu. Jesucristo tuq jiwasanakaru qhispiyarakistu. Jiwasax kuna t'aqhisiwinak katuqañasäkän ukxa, Tatitu Jesusaruw pasakiptawaytayna. Ukatawa Tatituxa qhispiyawayistu, q'umacht'awayistu juchanakasatxa. Ukat jaqix lup'iw jichhürunakanxa. Jisa, juch lurtwa sapxiwa. Tatit Jesusatixa, nan juchax layku jiwichixa, nan juchaxax p'amp'achatat janicha sapxiwa. Taqin juch luratap laykuxa, apanukutäpxiw siwa. Ukats taqin juch luratap laykusti Diosampix janiw katuqatäpkiti sarakiwa. Ukampis Diosaxa jupan jach'a munasiñapanxa ina ch'usatakwa katuqistu, Jesucristo tuq jiwasaruxa qhispiyarakistu. Tatit Jesusaxa jiwasan juchanakas layku jiwatayna. Jiwasaxa justo jaqi tukt'ayatäxtanwa. Jisk'atpachaw nax iglesia sarayätxa. Ukax jumanakax amuyt'aptati. Nax juch lurta. Ay, Tatit Jesús, nax juchararätwa, kamacht'asa, kuns lurt'axsa sasaw llakisiriyätxa. Ukat Tatituw narux q'umacht'awayxitu, ukataw jichhax alaxpachar sarañatak wakt'ayasisktxa. Nayax t'unjatayaw juchanïstxay sasaw nax lup'irïtxa. Arunak liyt'asaxa. Taqini juch luratap laykuxa, janiw Diosampix katuqatäpkiti sixaya. Ukampis Diosaxa, jupan jach'a munasiñapan ina ch'usatakwa katuqistu, Jesucristo tuqirakiw jiwasarux qhispiyarakistu, sasaw arunakan qillqataxa. Diosaxa, janisa amuyt'kañänixa. Tatit Jesusaw cruzan jiwatayna. Taqi juchanakas apxarasiwayxi, q'umachawayxistu, perdont'awayxistu. Jiwasaxa t'aqhisiñasänwa. Tatituw jiwas lanti katuqawayi. Cruzan jiwawayi. Taqin juch luratap laykux. Jiwasaxa, ina ch'usatak maxt'aw tuqiw jiwasaxa katuqtanxa, justo qhispiyasiñxa. Tatituwa, Diosaxa sarakistuwa, jumanakax justoxaptawa, aski jaqinakäxaptawa sistuwa. Taqi jaqiru, taqiniru jumaxa justoxtawa, Tatitu Jesusar iyawsatam layku. Nayaxa, Tatit Jesusaxa jumanak jucham lantiwa, jupaxa t'aqhisiwayi. Ukataw, uka t'aqhisiñapampi jariqawayistuxa. Ukat, ukham arunakax parlxayistu jiwasaruxa. Jisk'atpachwa nayaxa iglesiar sarayätxa. Nayax siemprepuni juchararätwa sayätxa. Jaqina utapanxa achunakapat manq'iriyät kaki, manzana, kunayman frutanaka. Tantacht'apxiri, uka amigonakjam tantacht'asiritu, ukan uk manq'arapxiritxa. Qillqatanx siwa. T'unjatañasan jiwasaxa. Tatitun mä sapa yuqapaw jiwasaru qhispiyistu. Jesusax aka uraqir jutataynaxa, mä chachar tukt'asa. Jupaxa 33 maraw aka uraqin jakawayi. Uka qhipatsti, Tatit Jesusaxa taqi juchanakas q'ipxarawayi, cruzana jiwawayi. Biblianx kamsisa, taqin juch luratap laykuxa, janiw jumanakaxa, taqini jucha luratap laykusti Diosampi janiw katuqatäpkiti siwa. Cristo Jesús tuqiw jiwasarux qhispiyarakistu. Jupawa jiwasaruxa qhispiyistu juchanakasatxa. Tatitun waxt'äwip tuqi. Jiwasax justo jaqinak tukt'atäxtanwa. Arunakanxa siw justificado. Jani juchanïxtanti, q'umäxtanwa, uk sañ munixa. Jisk'atpachwa, nayaxa iglesiar sarayäta, nax k'arisiyätwa, juchararayätwa, mä uruxa, arunak liyt'ta, ukat Tatitux amt'ayt. Taqin juch lurtap layku Diosampi janiw katuqatäpkit sixaya. Ukampis Diosaxa ina ch'usatak katuqistu. Jesucristo tuqwa jiwasanakarux qhispiyarakistu. Ina ch'usataki, jani jiwasax t'aqhisxtanti, kunas ukat juk'ampix jichhüruxa, akankapxix jilanak kullakanakax jikxatt'asipxi, juchararapxan, janipini maynis utjkiti jan juch luririx, taqiniw juch luri, kunas juk'ampi askixa. Diosaxa aka uraqir khithanitanaxa. Khithanitanawa jiwasanakaru juchanakasat qhispiyañatak 2000 qhipa aka uraqiru purt'anitayna ukapachawa. Jiwasan juchanakas laykux katuyasiwayi. Jupaxa maldicionanak q'al t'unjawayi. Uka Tatit Jesusaru pasawayx ukaxa. Tatit Jesusaxa cruzan jiwawayi. Kunapachatix jupaxa kamsawayisa cruzan ch'akkattakan ukaxa. Phuqhataxiwa saw arsuwayixa. Kunas consumado sataynax, kunas phuqhasxiw satayna. Diosawa mä sapa yuqap khithanitan aka uraqiru. Tatitux mä misionerojamänwa. Diosaw khithanitayna. Ukat jiwasan juchanakas lantiw jiwatayna. Ukat jupanakax sapxä, Tatituxa sänwa, nayaw juchanakap apaqäx sasina. Kunapachatix yurkatän ukaxa. Ukham 33 markama jakawaytayna, jupaxa cruzan ch'akkatataw jiwawayi. Taqini juch lurtap layku janiw Diosampix katuqatäpkiti, taqini juch lurtanxa. Uka jucha lantixa, jiwasan juchas lantixa, Diosawa mä sapa yuqap khithanitayna, aka uraqiru mä chachar tukt'asa. Ukatxa, taqi uka Tatit Jesusxaruwa pasawayatan jiwasanakan juchanakasaxa. Ukat maynixa p'amp'acht'itanay juchararätwa sasina, ukhamaw mayistanxa. Janiwa uka juchaxa nayjankxiti, Tatit Jesusankxiwa uka juchaxa. 2000 qhipa maranakawa jupax jutatayna aka uraqiru. Kunapachat jiwawayaki cruzan ukaxa, jupaxa Diosan voluntadap phuqt'iri jutatayna. Discipulonakarux parlxayanxa, nayaxa juchanak lantix nayawa jiwäxa, jaqin juchanakap lantixa sänwa. Taqi jumanakaxa juchanipxayäta, juchararäpxayätawa. Tatit Jesusax crucificado jiwawayi. Janiw jiwasax todavía ukhax yurkayätanti. Jupax jiwawayiwa. Jiwasax crucificataw jupax jiwawayi. Taqin jucha luratap laykux Diosampix janiw katuqatäpkit sänwa. Ukampis Diosax jach'a munasiñampanxa inach'ustak katuqistuxa, Jesucristo tuqirakiw qhispiyarakistuxa. Qhispiyasiña, Jesucristo qhispiyasiñaxa. Kun sañs munixa. Tatit Jesús cruzan jiwatayna. Janiw ukhamaki alaq jiwakataynati. Jupax wali juchararän ukat ukham jiwatän, jan ukhax jan wali luratän ukat jiwaka, janiw ukhamäkiti. Jiwasan juchas lantiw jupax jiwawayi, Jesucristoxa. Cruzan ch'akkatataw jiwawayi. Chiqans ch'akkatatäna jupaxa. Uñisipxänwa, ukataw ch'akkatapxänxa. Kunas ukatxa, Tatit Jesucristoxa q'ipxarawayiwa taqi juchanakasa. Ukataw jupaxa cruzana jiwawayi. Ukat sarañaniti jiwasax alaxpacharuxa. Tatitu askicht'awayxi taqi juchanakas luratanakasxa. Chuymasana, nunthatastana, k'aristana, may yaqhanakaruwa jiwasaxa perjudiktana, ukatxa jiwasax t'aqhisiñasa wakt'istuxa. Tatit Jesusaxa jiwasanak lantiwa, kunapachatix jupax ch'akkatatäkän ukaxa, jiwasana juchanakas q'ipxarasiwayi, ukata jupax ch'akkatayasiwayi. Taqini juch luratap laykux janiw Diosampi katuqatäpkit sarakipï. Inach'usatakirakwa munasiñapanxa jiwasarux qhispiyistu, Jesucristo tuq jiwasarux qhispiyarakistuxa. Ukat jumanakar nayax jiskt'añ munta. Taqin jucha luratap laykuxa, Diosampix janiw katuqatäpkit sixaya. Ukampis Diosax jupan jach'a munasiñapanxa, inach'usatakwa katuqistu Jesucristo tuq jiwasanakaru qhispiyarakistu. Jiwasanakaru aka arunakax uñist'ayaskistu. Juch lurtanwa, ukatxa apanukutayätanwa, Tatit nayraqatatxa, Dios nayraqatatxa, infiernor sarañasan jiwasax t'aqhisiri, 2000 qhipa maranaka. Tatit Jesucristowa t'aqhisiwayi taqi aka uraqin jaqinakan juchanakap laykux. Amén. Qillqatanxa siwa, ukham qillqatawa. Cuando jisk'akayät naya ukaxa, nayaxa jan walinak lurayäta, jaqin uraqi achunakap manq'sunayäta, nax wal asxarayät infiernor sarañxa. Tatit Jesusax jiwataynawa, ukat nayax wal Tatitur Dios pagartxa. Kunapachatix arunak wali sum liyt'atan ukaxa. Tatitun jiwäwipat parli. Cristo Jesús tuqiw qhispiyistuxa. Taqi aka uraqin jaqinak lantiw jupax juchanakap lantiwa, jupax t'aqhisiwatayna cruzana. Jupaw t'aqhisiwa jiwas lanti. Jiwasax ina ch'usatakwa, jiwasax juchanakat qhispiyatätanxa. Qillqatan siwa. Taqin juch luratap layku janiw Diosampi katuqatäpkiti sarakipï. Ina, ukampis Diosan jach'a munasiñapatxa, ina ch'usatak katuqistu, Jesucristo tuqirakiw qhispiyarakistu. Aka uraqir jutasaxa. Janiw jupaxa jan walinak lurki ukakïkiti. Diosana q'uma yuqapawa. Taqi juchanakasa Tatit Jesusaru pasakipawayxi. Amuyt'aptati. K'arisiñanak, lunthatasiñanaka, kunaskpasay juchaxa, uka juchaxa, Diosaxa, Tatit Jesusax pasawayxi uka juchanakasaxa. Cruzan jupax jiwawayi Tatit Jesusaxa. Taqi jaqinaka juchanakap lanti jupax jiwawayi. Taqi jaqinakan, jakirinakan juchanakap lurki jupawa t'aqhisiwayi, uka t'aqhisisaxa cruzan jiwawayi. Ukax sañ muniwa. Taqi jaqinakan juchanakapax q'umachatäxiwa. Yaqhipanaka ist'asipkiw, yatisipkarakiw, pero janiw uk creepkiti. Nax juch luraskapunti, ukat yaqhipanakasti sarakiwa, jisa juchararayät nayax, pero Tatitu na lant jiwawayta, nax jichhax janiw juchanïkti sapxiwa. Wali iyawsañampi. Juchax apaqasiristwa. Taqin juch lurtap layku jupax jiwawayi. Chiqansa jiwasaxa chiqpachapuniw jupaxa juchanakas lanti jiwawaytänaxa. Jach'a munasiñapata, jach'a khuyapt'ayasiñapata jiwasarux qhispiyawayistuxa, Cristo Jesusawa qhispiyirisaxa. Diosaxa sapa mayniruw sistuxa, jumax q'umaxtaw, jumax justoxtaw, nayaw jariqtsmasa parlxayistu. Walt'at jaqixa, juparux iyawskit jani taqiniruw sixa. Tatit Jesusax kunapachati cruzan jiwkatan ukaxa. Taqin juchanakap lantiw jiwawayi, ukataw qillqatan sixa. Taqin juch luratap laykux janiw Diosampi katuqatäpkiti. Ukampis ina ch'ustakwa jach'a munasiñapanxa katuqistu. Jesucristo tuqirakiw jiwasarux qhispiyarakistu, sarakiw arupanxa. Chiqpach qhana amuyt'asipxañäni. Awisaxa k'arisipxiwa, engañapxiwa. Jan walinak lurapxi. Ukataw maldición jiwasax katuqañasäna. Tatitu aka uraqir jutasaxa, taqi juchanakasxa apasiwayxiwa. T'aqhisiñ jupax katuqawayi. Kunapachatix Tat Jesús jutixa. Ukatxa aka uraqina juch luratap laykuxa apanukutätan jiwasax siwa. Ukampisa Diosaxa munasiñapanxa ina ch'usta katuqistu, Jesucristo tuqirakiw qhispiyarakistu. Nayasti. Naxa markaxan yurtxa. Ukaxa primariankaskayät ukapachaxa. Uka nanakax uka amiguitonakxamp wal sarnaqapxirïtxa. Ukat yaqhipanakax lapisanak lunthatasipxän, jall ukhamänwa. Nayaxa. Janiw juch lurkti, sasaw siriyät primeroxa. Wal amthapistxa, chiqasa. Ukatxa amuyasiyät juchanïtwa sasa. Kunans juchaxa, k'arisiyät uka. Ukatxa k'arisisaw sarnaqayätxa. Mä uruxa llakt'asta juchanïstxaya, jichhaxa infiernoru sarchï, sasa. Uka 10 maranjamayätwa. Taqin juch luratap laykuxa, janiw Diosampi katuqatäpkiti sixaya. Ukatsti Diosan jach'a munasiñapat ina ch'usatak katuqista, Jesucristo tuqirakiw qhispiyarakistu si. Uka arunakasti naruxa wal amuyt'aytäna. Taqini juch lurapxäna. Uka Tatit Jesús jutatayna. Uka taqi juchanak lurkayätanxa, ukat jupaxa katuqawayänxa, t'aqhisiwayänxa. Tatitux ina ch'usatak katuqawayistu jiwasaruxa, qhispiyawayistu. Janiw Jesusax juchanïkänti. Jupax t'aqhisijiwa jiwasan juchanakas layku. Jiwasan juchanakas apxarasaw jiwawayixa. Tatit Jesusaxa cruzana ch'akkata jiwawayi. Taqiniwa aka uraqin jaqinakaxa, taqini, taqini juchap apaqawayistu ukat jiwawayxi. Kunapachatix maynix saraski nayraqatar ukaxa, Tatitun cruzapasti kuna sañju. Taqini khitinakatix iyawsapki ukanakaxa, q'umachatäxapxiw juchanakapatxa. Chiqansa wali askiwa, Tatituxa juchanakas apaqxistu ukaxa. Nayax colegior sarayätxa, amigonakampi tantacht'asipxirïta. Sarañäni, manq'asiri sasaw sapxirïta, ukat nanaka frutanak apsunipxirïta, manq'antapxirïta. Ukat infiernorupuni sarchïxa sayät nayaxa. Ukham arunak liyt'asaxa. Juchanakat, jucha, taqin juch luratap laykux janiw Diosampi katuqatäpkiti sarakisa, sasaw nayax liyt'irïtxa. Ukat liyiskakirït, ukampisa Diosax jach'a munasiñapan ina ch'usatak katuqistu. Jesucristo tuqrak jiwasar qhispiyarakistu sarakiw sixa. Ina ch'usataki jiwasax katuqt'istuxa. Juchanakas lanti jupax jiwawayi. Ukat jiwasax jariqatätanwa. Taqiniw juch lurapxtanxa. Ukat perdont'itasaw jiwasax urayätanxa. Chiqas juchararapunisktwa. Janiw maynis utjkiti jan jucha luririxa. Janira nayax naskayät ukhatpachwa. Tatit Jesusaw khithanitäna, taqi akapacharu qhispiyatañapataki. Jupaxa cruzan jiwawayi, ukaxa jan ina ch'usar sarañapataki. Tatit Jesusan jiwawipasti, cruzana taqi juchanakasa jiwawayi, jumana, nayana, taqini juchanakapata, taqi juchanakasata. Cruzan jupax ch'akkatatanwa. Kunas ukax kamachis ukatxa. Tatit Jesusaxa t'aqhisiwayiwa juchanakasa. Ukatxa yatkasa, akax jan walikit lurataxaxa. Tatit Jesusaxa, jupaxa katuqawayiwa t'aqhisiña. Ukatxa, uka t'aqhisiñap tuqiw nayaxa juchaxatxa p'amp'achatätxa. Tatitu tuqi, Jesucristo tuqi jiwasax qhispiyatätanxa. Nayax wali suma jaqïk ukäkiti. Taqin, ukatsti taqin jucha luratap laykusti Diosampix janiw katuqatäpkiti sixaya. Kunapachatix cruzana jiwawayki ukaxa, taqi jaqinakan juchapatxa cruzan ch'akkatataw jiwawayi. Janiw janitix, janiw k'arisktanti janiwa, sino si k'aristanwa, juchanak lurtanwa, pantjastanwa. Awisaxa juch luratasat janiw kunjamasa q'umachasiñjamäkän. Diosax jiwasar wal munatas laykupï khithanitanxa mä sapa yuqapxa. Uka cruzana ch'akkatata jupaxa perdont'awayxisti, q'umawayxisti. Waxt'äwip tuqi qhispiyistuxa, Tatit Jesusax qhispiyt'awayistu. Jani kunsa jupatxa jiwasax churktanti. Jupaxa, jiwasar munatas laykukiw jupax jiwawayi. Romanos 3:24. Khitirus akax uñst'ay, khitirus parlxayaski, mä wali uñt'ayasiri, mä ch'iki kankañani, janiw ukäkiti. Taqini, taqini, khititix iyawsapki ukanaka. Infierno sarañasän jiwasaxa, taqi juch luratas layku janiw Tatitumpi katuqatäktanti siya. Jumanakaxa, ak wakicht'asipktati alaxpachar sañataki, ukampis Diosax jach'a munasiñapanxa inach'usta katuqistu. Jesucristo tuqrakwa qhispiyarakistu si jupaxa. Jupaxa crucificataw jiwawayi. Jupax t'unjatawa. Tatitun waxt'äwip tuqi. Jupaxa t'aqhisiwayiwa juchanakas lanti. Ukat sawayistu jumanaka justüxaptawa. Ukhamaw Biblianxa parli. Janiw utjkiti maynisa jan juch luririxa. 10, 20, ukhaw ukax parlataxi. Maynixa t'unjatañasawa. Maldición katuqañasawa. Infierno sarañasawa. Ukatxa Tatitu Jesucristoxa cruzana q'ipxarawayxi juchanakasxa. Amén. Ukatsti, jichhaxa juchararaptati janicha, jumanakax juch luraptawa. Kunats jumanakax sapta jani juchanïkta sasixa. Jiwasan juchanakas lantiw jupax jiwawayi. Ukat jupax sarakistu jumanakaxa, justüxaptaw. Kunas juk'amp importantexa. Nayaxa wali sumanak lurta, ofrendanak churta, jall ukham lup'ipta jumanakaxa. Ukaxa jiwasan uñjatawa. Jiwasaxa infiernoru sarañasaw wakt'istuxa. Cruzana jiwaway jupaxa. Janiraw nasktan todavía ukhatpacha. Jupax juchanakas lantiwa jiwaway. Taqiniwa, taqin juch luratap laykuxa, Diosampixa janiw katuqatäpkiti. Ukampis jach'a munasiñapanxa, inach'uta katuqistu siwa. Jesucristo jiwasar qhispiyarakistu, qhispiyasiñax Tatit Jesusat juti. Amén. Kunapachatix liyiktanxa aka versxa, jumaxa justuxtaw, justuxtaw, iyawsatam layku justuxtaxa sistuwa. Jariqataxaptaw, kunatsa. Tatit Jesucristo taqi ukanakatxa, jupax q'ipxarawayxi uka juchanakasxa. Jisk'akayat juch lurayätwa, jisa, juchararapuniskayätwa. Mä uruwa nayaxa lït'at arunaka, ukatxa amuyt'asta. Nan juchax laykarakis jiwataynaxa, narux q'umachxarakitutu sasaw sirïtxa. Ukataw Diosaxa. Nayax iglesia sarayätwa. Taqi mayniw uk versonakat parlt'apxiri uka pastoranakaxa. Tatit Jesusaxa jariqawayistu taqi juchanakasa. Ukat Diosax sarakistuwa, jumax justoxtawa, jani juchanïxtati, q'umäxtawa, jumax justoxtawa, juchanakamax q'umachataxtawa, sistu arunakanxa. Ukat mä uru lup'iskayäta. Jaqin utapan achunakapat manq'suntkaki, manzana. Na juch lurayätwa. Iglesiar sarkasat. Ukatxa nayaxa, wali chuyma manq'xanxa, juchanchasiyät napacha. Na taqin juch lurtap laykuxa, janiw katuqatäpkit sarakisa. Wal uk lup'iriyät, juchanchasiriyät napacha. Ukampinsa, ina ch'usatak katuqistuxa, Diosaxa jach'a munasiñapanxa. Jesucristo tuqirakiw qhispiyarakistu, sarakiw arunakapanxa. Mä pastor wali uñt'ata, janiw ukakiti qhispiyatäkixa. Nax wali juchanïtwa sasa, nayax ukham parlarakiriyätxa. Tatit Jesucristo, Dios pagara sasaw si. Tatitun jiwäwipampiw nan juchaxa jariqt'ataxta. Janiw jichhaxa juchararäxti, q'umäxtwa, aski santo jaqïxtwa. Ukatxa wali kusisiñawa, uk istan ukaxa. Tatitux na manqhan jaki, chuymaxana. Nayaxa obrawayiwa, nax evangelista tukt'awaxta. Waljaniw jaqinakaxa, yaqha markanakax sarapxi. Nayaxa yaqha markanakar sarawaraktwa, arunak parlxayt'añataki, juchanakax q'umachataxi, aka Corea markansa uka pachparaki. Yaqhipanakax yaqha iglesiar sarasipkarakiwa. Jupanakax sasipkakiraki juchararätwa sasin. Kunasa iglesia taypinxa, juchinax lurta, jupanakax lurapxaraki. Jupanakaxa juchararapta sapxiwa. Nax juch lurta, nax juchararätwa. Tatitu Jesucristo tuqiwa nax qhispiyatäta. Jupawa katuqawi nayalanta t'aqhisiwayi. 2000 qhipanakawa juchaxaxa, juchanakax p'amp'achataxta, ukax chiqawa. Jiwasa juchararayätanwa. Janiw Tatitumpixa katuqatäkayätanti. Ukampis taqin juch lurtap laykuxa, Diosampix janiw katuqatäpkiti sänwa arunakanxa. Ukampis Diosaxa, jupan jach'a munasiñapanxa, ina ch'usatakwa katuqistu Jesucristo tuqwa qhispiyarakistu sarakiwa. Arunakanx ukhamaw sistuxa, jumaru nayaru. Jilanaka, kullakanaka. Akax pastor Park, jupakit parlpacha, sapxstinasa. Janiw ukhamäkiti. Taqini qillqatan ukham saski, aka Romanos 3:23, 24 ukhan parlaskaraki. Taqiniw juchat p'amp'achatäxtanxa. Jumax janiw, jumax tantachäwutanxa ikisktaw ukat janiw juchax p'amp'achatäkta siti, janiw ukhamiskiti. Juchatxa taqiniw p'amp'achatätanxa. Jisa, jumax jan wal lurawaytawa, pero ukxa q'umachawayxistu Diosaxa. Tatit Jesucristo tuqiw jiwasarux qhispiyawayistuxa. Tatit Jesucristo lurawayi. Juchanakas lantiwa, jupax jiwawayi. Taqi juchanakas lurañäkaskanxa, jupaw tukjawayi. Jiwasaxa, janiwa Tatitumpixa katuqatäkayätanti. Ukatsti taqini juch luratap laykusti Diosampi janiw katuqatäpkiti sixaya. Ukampis Diosaxa wali jach'a munasiñänitanawa. Ina ch'usatak jiwasarux katuqistutu, Munasiñapata, Jesucristo tuqirakiw jiwasaru qhispiyistuxa. Jumanaka anchhit akan ikxatt'asiptaxa aka tantachäwina. Ukat mä Tatitun arupax siwa. Juch lurtati. Chiq q'umaxtawa. Tatit Jesucristowa juman jucham lantix jiwawayi, jupa pagawayxi, uk sañ munixa. Ukata mä sapa yuqap khithanitayna. Taqi juchanakasawa q'umachataxtana, ukham siw Biblianxa. Ukat jumanakax juch lurap, jumanakaxa juchararat sapxas, jiwasaruxa q'umachawayistuwa. Chiqas juch lurawaytanwa. Nay jariqataxtwa, q'umaxtwa. Uka chiqpacha jiwasax Tatitur Dios pagarañasa luräwipata. Jupa irnaqaway, jupa luraway, jupa phuqt'away, q'umacht'awayxistuwa, jariqt'awayxistuwa, arunakanxa, qhanak jiwasarux amuyt'ayaskistuxa. Taqin juch luratap layku jani katuqatäpkiti sixaya. Ukampis jach'a munasiñapan, Diosan jach'a munasiñapanxa. Ina ch'usatakwa katuqistu, Jesucristo tuqirakiw qhispiyarakistu, siw arunakanxa. Jumanakax juchanakama jariqataxaptat janicha. Jariqataxaptaxa, jumanakax vueltat juch lurapxät ukatsti. Chiq vueltat, ukat vueltat jariqapxätam kunjamaspasa. Jesús tuqiwa q'umacht'istuxa. Janiw utjkitini maynis jan juch lurir jan amuyt'asirixa. Utjiwa. Infiernor t'aqhisir sarayasänwa. Cruza jupax apxarawayi. Cruzana jiwasan juchanak. Taqipin jupax pagawayxatayna. Nayras, jumanakax nayra juch lurapxayät, jichhas jutkan ukanakats taq juchanakat p'amp'achawayistux. Alaxpachar sarxañäni, jan jiwasaxa lup'iñasaxati, jiwasax Tatit Diosarukiw jiwasax alkatxañasaxa. Maynix infiernor puriñ munaskichi, janiw ukhamäkiti. Tatitux q'umachawayxstamxaya. Tatit. Jumanakax sapxsta inasa, nax juch luraskakstxay, ukasti sista, ukampach apaqawayxistu siwa. Taqiw juchanïtanxa, uka juchat q'umachataxtanwa. K'arisiptawa. Juchana. Tatit Jesusaxa uka juchanak layku jutataynaxa. Jupax cruzan jiwawayi. Janiw maynirus ukhamak antutawaykiti, taqiniruw q'umacht'awayistux. Tatit Jesucristo tuqiw jiwasarux qhispiyawayistuxa. Jiwasar sista jumaxa aski justo jaqixtawa, janiw juchanïxtati, q'umaxtawa. Jumanakax infierno sarapxätat, jan ucha alaxpacharucha. Jumanakax chuymanakaman iyawsapxam, taqi munasiñamp, taqi iyawsañamp, iyawsapxam nax alaxpacharuw saräx sasina. Qhanpachapuniw juchamax jariqataxtawa. Taqi juchanakamaxa q'umachataxtawa. Jariqataxtanwa, q'umachataxtanwa. Nax alaxpacharuw saräxa, ukawa iyawsañamaxa. Mä chiqpach Jesusaru arktiri iyawsirixa, ukham arsuñapawa. Niw 2000 qhipaw jupax jiwawayi. Ukat janiw maynix sisqaspat juchararätsaxa. 2000 qhipa maranakaw jiwawayi. Jiwasan juchanakas lanti, taqi, taqi jaqinakan juchap lanti. Taqin juchapa jupax apaqawayi. Taqin juch luratap laykuxa, ina ch'usatak, taqin juch luratap laykusti Diosampix janiw katuqatäpkiti sipï. Ukampis Diosaxa jupa jach'a munasiñapanxa ina ch'usatakwa katuqistu, Jesucristo tuqwa jiwasaru qhispiyarakistu, saw arunakanxa. Amén. Janiw jumanakax juchararat sapxañamati. Sasipkaki yaqhipax juchararat sasina. Juchanakatx q'umacht'awayistu, perdont'awayistu. Jumanakax justoxtaw, santoxtaw sawayistuwa. Uka waxt'aw katuqapxanixa, alaxpachar sarañatakixa. Jisk'pachaw saririyätxa, juch lurayätwa. Jucha, wali juchanak lurayätxa, jaqin uraqipan achunakap manq'sunirïtxa. Janiw ukham lurañ, nax iglesiar saraskayät ukat janiw lurañaxäxanti, pero janiw amuyt'asirikti. Arunak liyt'asa, liyt'asaxa. Ukat nayax katktwa, kawkhantix naru q'umachkitu, perdonkitu, juchx apasxatayna ukanakxa, nax katjawaytxa, Tatitun qillqatapanxa. Naxa infiernoru sarchïsaw llakisiskiriyätxa, pero Tatituxa taqi juchanakamaw q'umacht'ataxta, jumanakax iyawsapxam ukaru. Jan asxarapxamti, Tatiturux iyawsasipkaki. Tatiturux iyawsapxam, jumanakax katt'ayasip jupaw ch'am churapxätam, jupawa uñacht'ayätam alaxpach thaksa. Familiamarus parlxayam, wawanakamar taqiru, jak'ankir jayankirur parlxayam. Ukat jumanakax kusisiñampi Tatiturux yupaycharakim. Jumanakaxa kusisit jakapxtaxa. Kunamarächiniya. Nax kunamaray sarxchi, o bien jakaskakchi, janiy yatkti, ukat waltatxa jikisiñäniwa, wayranakax sapxiwa. Nax alaxpacharuw saräxa. Jikisiñäniwa, kawkïr punkutix orientenki ukhan jikisiñänixa. Jiwasax maldecitañasänwa, Tatit Jesucristona jiwawip tuqiwa q'umachataxtanxa. Ukat Diospagartan Diosaru, Tatit Jesusaruxa. Jumanakax Diospagarapxam, jach'añchapxam, arunak yatiyapxam. Tatitun jupanakaxa alaxpachan makatan, Diospagarä.